Chini Tripura rajyo Kokborok to santhai khe onek kwcham ekta bhasha ebong upojatir bo kwcham no hinwi mano. O bhasha ni proti prothom dristi akorshon khlainai hingke Doulat Ahmed. Abo 1879 Khristabde. Doulat Ahmed Sunamura ni borok. Bini gram ni bumung to pogwi thangkha ang. Bini buphayung Omar Ahmed bai borok kangsa byakron swikha. Second hwnkhe 1900 Khristabde o, orthat 21 bochor pore Radha Mohan Thakur, rajani ekjon uccho podostho kormochari ebong montri tongmani. Bobo nini grammar hinna thangkhe grammar haino kangsa boi swilangkha. Bangla script, Bangla akhor bai. A jorao kuno songothon kwrwini bagwi, keboni songothon kwrwi ta phuru. Tamo akhor nai. Bangla akhor de nai, Ingraji akhor de nai, na Hindi akhor de nai, na Devanagari akhor de nai, aboni proshno aphuru kwrwi. Jehetu kuno songothon kwrwi kho ba. Ang aphuru Bangla akhor baino, Bangla horop baino, golpo Hindi, kobita Hindi, kereng kothoma Hindi, aborok aphuru swijago. Ei je Doulat Ahmed song, nini o Radha Mohan Thakur song, jehetu borok rajani prishthoposhok, borok kintu sorasori kuno andolon khlaimiya, sorasori rajano bo kuno kichu saimiya, kirijagwi phano wngthun na tei onno kuno karone phano wngthun. Borok rajani bini dristi akorshon khlaina bagwi chesta khlaikha. Je Kokborokni proti norok raja nwng ukhadi, mokol kaidi. Indirectly Radha Mohan Thakur song, Doulat Ahmed song, o byakoronni, byakron boi swimani bisingtwi rajano borok sicha rwna bagwi borok chesta khlaimani se, kintu abo byartho wngkha. Chwng Tripurani Rajgi Tripura ebo Tripura State Gazette ni kunu jagao rajtontro amolo Kokborokni bhashani proti raj shason samung tangkha, omo hai kuno tottho ba itihas aro kwrwi. Ang saimaya khuta phano, nukya khuta. Boni bagwino abo hawani upore to kok sai twiya ble. Abo bastobni upore abo nirbhor khlai kok sanani, abono chwng sobse hamjakgo. Bitorkito kokrokno chwng sabo saya, sana bo chwng naiya ta. Jemon bagwino jara tini nana rokom rokom bitorko khlainai rok, borok itihas no sina nangano, saimana nangano, aboni bitti khlai tumung chwng samung tanglai kha khe, tini songduk dophani bisingo, tini upojatini bisingo tabuk je poristiti wngkha, nukjakha, bachakha, walai, sulai, bulai, toklai, nana rokom hwnwi nok soklai, a poristiti no chwng kwchang rwi manano, shanti tubui manano. Bhashani upore andolon chwngbo chhatro jibono kisa kisa chwng khobjakha. Khub sombhoboto 1967 ki 68 Ingraji wngna. Actually, ani borok muitu kwrwikha. Aphuru chwng sodorni, obibhokto sodor, Tabuk chwng dokhin, mane dokhin uttor sodor, dokhin sodor hinwi chwng age. Assam Rifle, mane Assam Agartala je jatiyo sorok, aboni Saijrani dokhin bai hingke abo dokhin sodor, ar Saijrani yang nini uttor phaising dala hingke abo uttor sodor. O duita sodorno ekotrito khlai aro satro satri rok miliwi chwng kaisa deputation ni bebostha khlaimani. Aphuru Tripura rajyo o TTC cholo, Territorial Council. Aro netritwo o tongmani tabuk chini borom gwnang kwcham MLA Harinath Debbarma, bo college ni satro, Rajprasad Chaudhary urfe Toslangpha, bini bwsla Surjo Kumar Reang. Ani ek bondhu tongmani khub bo thwikha Kondhiram Debbarma ebong ang nije. Tabuk je Women's College tongmani, a Women's College o aphuru Tripura Territorial Council ni office. Aro a TTC ni chairman Sachindra Lal Singh aro aswk bini office. Chwng aro Kokborok bai ma phwrwngnai hini deputation chwng rwlaikha. Ini Harinath Babu song, Surjo Kumar Reang song, aro bo bai thangwi malaikha. Deputation rwlaikha. Aro sarok lipi bini thani pesh khlaikha. Kintu bo ni uttor hwnkhe tamo je Kokborok abo to dead language. Abono swrwngwi no tamo wngnai? Ingraji swrwngdi, Bangla swrwngdi, chakri manano, omo hai kok sawi tono aphuru rohor. Se hilo chini satro jibonni ses somoyo chwng Tripurani Congress ni chairman, TTC ni chairman Sachindra Lal Singh ni thani chwng je deputation rwlaimani abo Congress amalo bo Kokborok abo lekho store porinoto wngthun. Ebong school college o bo porasona wngthun, abo borok naiya. Je Bamfront sorkar phaimani pore bo Kokborokno sorkarni ditiyo bhasha hisabe swikriti rwmani pore bo chwng tini tamo nukba? Chwng nugo je chini college, university porjonto, university o porjonto tabuk Kokborok ni syllabus wngla, aro porasona khlaimano. Bamfront sa grame grame, para para, emonki nini o Longtrai hai jaga rogo, o Asramora hai jaga rogo, o Bormora hai bolong bisingo dung besoro school, high school, high secondary school rwmani phole, protekta sub division o college rwmani phole, degree college rwmani phole, university rogo rwmani phole, chini tribal ni jara huk khlai chanai nongni bwsa bwtwi rok, keu ba tini doctor, keu ba tini engineer, keu ba tini PhD, MA, BA pass khlai wngnai gila wngla. Abo Bamfront sorkarni abo ekta obodan. Abono keu birodita khlai mano, abo ichhakrito bhabe. Abo tamni kebo birodita ni bagwi birodita khlai mano, kintu bastobno borok oswikar khlaio. Abo ghotona khub dukhojonok, abo hai wngnani kok ya. Bamfront sorkar tumung kwrwi kha hinkhe tini Tripura rajyo tini aswk chini bwsa bwtwi rok, jate chini college, university, doctor, engineer wngkha, omo hai wngwi manya. Ani bastob jibono ang nukha. Age huk khlai chanai nongni 1956, 57 ni kok rok nang sawano. Ekmatro doctor tongmani Nilmoni Debbarma. Agartala sohorni khoroksa tongo doctor. Colonel Chomoni bini bo Doctor Niranjan Debbarma. Tei khoroksa bo pass ya, kintu haino daktari khlaio. PRTC office gana o Osit Debbarma. Omo sara Tripura rajyo o 34 borok doctor tong hinwi ta ang saiya. Kintu tabuk hospital o thangdi, jekhane phano thangdi. Chini bwrwi hoite arombo khlai, ebong chini chwla bwsarok, bwrwi bwsarok, keu doctor, keu engineer, keu PhD, abo ki songram andolon sara haino wngkha, haino wngya. Abo Bamfront sorkarni ekta obodan. Ani mone hoy, abono oswikar khlaina koiya, abo birodhita khlaina koiya. To 1952 ingraji o Jonoshikha Somitini sobhapoti Sudhindra Debbarma bo Kwtal Kothoma hini magazine karikha. A magazine o jara jara nini kobita swinai kwrwng, jara nini kereng kothoma swinai kwrwng, abo hai lekha jara rohornai rok, abo hai kereng, nini o Kwtal Kothoma abo hai rok kasaka. Kintu aphuru Kokborok bhasha ni bagwi horop ni bo kuno proshno kwrwi. Nini school college o porinani omo hai kuno dabi dawa aphuru kaya kho. Jehetu tabukno je mane TSU je songothon tongma hai, TYF je songothon tongma hai, jara nini tabuk omorok dabi khlai. Abo hai songothon nosto kwrwi. Sutrang 1949 ni simi nini 70 jora abo omo haino potro potrika o kichu kichu nini o gan tan omo hai lekha sara ta. Tai kichu obo wngya. To 1978 ingraji o Bamfront sorkar phaimani pore Kokborokno sorkari bhasha, sorkarni ditiyo bhasha hisebe swikriti rwmani. O sorkarni ditiyo bhasha hisebe swikriti rwmani poreo abo sudu chini jara Kokborok manai original borokni lekhok, kobi, kobirok simi ya, onno somproday, wanjwi ni bisingo bo ta nini bohu lekhok agoi phaikha Kokborokno hamjagwi, Kokborokno taibo develop khlaina bagwi, abo bono ekta sahityo rup nana bagwi omo hai agoi phaikha borok. Chwng nugo Nitai Acharya hai bororok ta. Nitai Acharya hai bororok bongni je mane swimani je lekharok nukha hwnkhe nugo je borok khub khatikha Kokborokno nini teibo develop khlaina bagwi. Bini buphayung songbo, Nitai Acharyani buphayung songbo, tabukbo borok tongkho, ebong borokbo Kokborokno develop khlaina bagwi borok chesta khlai. Kintu 1978, 19 January, Kokborok Bidhan Sabha Kokborokni swikriti ni bagwi bill pass wngmani pore chini dabi tongmani o Kokborokno Bharatni ostom topsilo ontorbhukto khlainani bagwi. A andolon tabuk phano choli tongkho. A Congress sorkar thangkha, aboni pore BJP sorkar phaikha. Kintu o Kokborokno ostom topsilo ontorbhukto khlainani je andolon, a andolonno borok somorthon khlailiya. Ebong tabukbo a dabi kasai tongo, o BJP sorkar phaimani porebo omono ostom topsilo ontorbhukto khlainani bagwi. Kintu tabukbo borok omoni proti boni kuno kwrwi kho, ta phano agroho kwrwi. tongmani nukya ta. Bokni agroho kwrwi. Thirdly, chini Tripura rajyo o tabuk, tamo khe mung, BJP IPFT sorkar, jut sorkar. Borok ni o 5-6 bosoro ta, o 5-6 bosoro Kokborokni unnayonni bagwi ba developni bagwi ang jehetu tabuk onekta kutulwi maliya, onekta isolate hai, kintu potro potrika o, o je BJP sorkar Tripurani Kokborokno develop khlainani khetre o ba ostom tofsil ontorbhukto khlainani khetre o agroho nukya. Orthat borok no sanung thang khe borok bo kintu Kokborokni birodhi BJP. Borok ulta bhabe borok tabuk Tripura o Devanagari je akhor, script, abo chalu khlaina bagwi borok chesta khlai tongo. Tamo abo bo jatirokni khetre o, bhashani khetre o abo taibo ungsoi thangnai. Karon jokhonwi chwng naio Kokborokni develop, aphrono protikriyashil ekta shokti borok phai nana rokom jani. Chwng age do Kokborok tabuk apatoto Bangla script bai agugwi thangkha thung. Purnango jokhon wngmano chwng aphuru Devanagari phano wngthun, Roman phano wngthun, je phano chwng dabi khlai aphuru wngmano. Kintu tabuk achai dro bola a bitorko thangna hwnkhe chini o je naharmung naisingmung, orthat obo o sopno abo ungsoi thangnai, abo obastob wngnai, bastobe tongnai. Chwng aphuru ni kok nini script Bangla ni somoyo boron je phai hinkha, Bangla ya, Roman soknai phone. Ta Roman Bangla bitorko cholmang chaphan tongkho abo. Omoni kwcharo se tamo tai sa Roman buya, tamo khe Bangla buya, tamo khe Devanagari se sopai khe ba nini Kokborok bo jaga soina klai tongkha. Ani motamuti bhabe jehetu ang nije bo osustho ba, sinani bo ichha tongphano kwrwikha mokol chukliya. Abo somoi rwnani moto bo ani bo kwrwikha. Kintu potro potrika o chwng jeta nukmani, ang jeta nukmani, omo BJP obo sompurno bhabe Kokborok ni birudde borok samung humung tangwi tongo. Ebong bini jara logi tongnai, bono jara somorthon khlainai, aborok bo bong loge loge no khaijagwi tongo. Abono sobcheye dukhojonok. Ekta bastob obono twi kok sanani, borokni andolon khlainani, a je manosikota bongni kwrwi. Sutrang Kokborok ostom tofsili ontorbhukto ni bagwi je chini andolon, je puilani simi, 78 ni simi, abo bwswk jora twi bwskango abo sopol wngno, mukthang wngno, abo soyonto. Ang nono obhinondon kaisa rwphiro, norok uddog wngwi, omo hai Kokborokno taibo naithotok chwngsacha khlaina bagwi norok ongkharmani. Bo dol, bo songgothon abo ang saimanya. Kokborok develop wngthun, Bharatborshoni Songbidanni ostom tofsili ontorbhukto wngthun. Aboni bagwi bibon thansa motha songwi chini kok baksa wngwi chwng lam thansa wngwi himlainani nangani hinwi ang kha kao.